Ladies and gentlemen, another episode lemfana how di mphoto kuzina le tokotokwane ho Mjolo breakup stories Tycoonseries sa sila ka jono kana le moitwa wa rona yena o tla itlhalosana ke mang. Okay. Welcome to Mjolo breakup stories. Lebitso la ka ke Mapitso Agnes Ndeka ke dula Basotho Okay. Lakeside. Ako go jwetsa hanyane ka Mojolo le qale kae wa itsala bwa la fella kae o tane bwa le this guy re ka lona mo. So pantsula le leng go bile Eshu ke le pantso. yes Yeah. go kopane party like ke le bareng ebile le some sort of a party. So this guy ke hampitsa go batle ke tle re tlo bua e then ke amatamela a putsa gona ke va le bomang Banwang onwang. so o tlo bona party Yeah. e ne le motseng wa ka. I was very comfortable ka mo etsa gona ke na le bomang ka pha ke na bomang so hai abuti na le motle Yeah, eshu. Lo yena ka le ditsa o ditsa. Yeah. Oh god, hey. ke itse ha ke fumana gore ke le pantsola ka relaxa lo pe Oh yeah. okay abuti no ke be ke mo fa di details tsa ka ke mo botsa le gona ke ntse ke tsamaya le bomang and then aba kopa nomoro ya ka. That's how we met. Ya ba ngithongwe le ngwe ha iqala mo. ke ha thongolongwe e kala Yeah, no. ke la ba mnate ha holo holo ke ya o go abuti no na spoil that night Yeah. ang rekela jwala ang rekela like dijo tse o hletse ne ke di hloka o lampotsana ke batla o ja be ke mo jwetsa na kwa chase ya fihla itse ha o chaiso ke le ka moratela ntho e lengwe nna njwetse fela hore like yena ha se ga boga mnyetla bona ba hore haebe ha bona ngwana na fela ebe o santsa a batla dintho tse ngata tse o lamphele Ona wa pucha walo ba na ke atlela di khuthinya Yeah. ke tlotsitse ampheletsa ka koloi ya hae nna Eshu, koloi ampheletsa ampe mo ke dula na ke dula haka so ka motima monyetlo a kena ka mo ke dulang ebile ntho mnate ke gore ha ka batla lo kena o la tseba fela monyako a gutla the next day ka betsa mogotsi wa ka ebile ne ntse ke sapa that time mo betsa ke rela mogotsi ke popile le pantsola so mogotsi wa ka go pantsola ngena ke ngwanana Oh, yeah. so a di rata ntho tse a tshoro ya o tsa be jo tse pantsola jo tse motho ana le true love. Oh yeah. Okay fine ba jola le motho enana ga kopana the O no so tseba madulang. ne ke so tsebe Okay. madulang Sa tsebe na o so ne ke so tsebe. tsebe ma sebetsang ke tseba fela hore o na le nomoro tsa ka ke na le tsa hae ga kopana the other weekend enana ne bile ke tatetse go kopana le ena Eshu. weekend enana ke kopana le ena like ke fumana gore ke motho a tlwaetseng ba mashenyana ba ka motseng wa ka Oh. o mpitsa sa go hamamang ke a ya ha ke fihla ne ke lebeletse gore ke tla bona bo ka koloi borote a thu itsetse ka maoto pantsola la ka ke a ya ha ke fihla mono ga dula ba reka jwala gana jwala mantsiboa ya ba thomono ya gore bua bo tlabong kapo ga bona gona re dikela kae no nna ka moetsa kare ga ona mo ke yang but wena e bo hloka go tsamaya ke O tla sala ntshona. hai mantsiboa ga nona le ntho makatsang Yeah. this guy ha tla ka koloi last time ke bone koloi no ne ke sa shiba koloi ya hae ntho makatsang ke ya hore this time around una sa njwetsa hore hai o tatile o na le ntho a batlang ho etsa ke re okay fine ebile ke a haka ke a kgawana mantsiboa ke shwa bosibo ba bo 10 ke ha kokota A tla. Ba tlontse le mnate ntse le Ntse re le jola. monate ntse La re dabi. jola. Yeah. sharp wa kokota ke a mo botsa hore na ke mang like ne ke sa nana hore ke wa kena ish ha ke tao kena phone call ke hi ke Phone ya ha. ya hi Okay. so fi tlhanjwe tsa ga di go ga bela kholena ka ntla ka se ka hana motho mo hloka privacy and faith motona o la ema about an hour So wena le pantsola la hao ntongwe le ngwe ntse via grand sharp pantsuneza hlaya ntsa itse di case ntso shapa ka smile. yeah Yeba. so aba fi tlhanjwe tsa hore like okay aba fi tlhanjwe shapa ka call njwe tsa hore a ke re misele na ko etele se re sa Le se le sa bua le sa ke teane. botsa ha re sa kopana gore e be kentseng But no no that day o no mo etseditse Okay. dintho ha di lefatshe o aba njwetsa gore o phetse. tla so ke ke okay wa tla this time around ke jwetsa fela hore a bonke ka mora nako e telele mohlomong o tla ka di good news
ke a So cleana. imagine dintho sa ke ntse re issue. It's because ke ne ke tseba hore this guy ha so mfumane Yeah. ka ntho tse borang ho hang ha so nthibele bo hore o etsa tjena o etsa tjena o etsa tjena. So le wena o mo kgotsofatsa. Bo ona jwale ka hanitse ke le ngwana sekolo ne le motho a nkgothaletsang hore hae o etsa mosebetsi wa sekolo hantle. Okay fine ba go watla ebe ke cleana ke ipheha ke spenda cash ka ke reka dijo tse leng hore le nna ke a tseba hore ha ke le mo ha ke ke ntshe tjhelete kalo ho hang ke dija ha ke tsile ke le town fe seng ke tlo dijella Beile fork and knife ka popatsi ibile ke a itsa fela hore motho ka ke a tseba hore best thing e ka go kopanya ga ba sharp ke jwala fihla ke reka 6 pack tse tharo tsa black label ona ka ta black label ke reka dula fatshe ke be fatshe ke hlapile ko like ne ke hlapile haholo ke le shapo hai ke o bone motho a lebeletseng taba tsa yeah ibile o ipoditsitse that day hai sharp ebe wa nletsetsa mantsi ba ke bona nako ya tsamao because nna ke stay low seng bona se bile le ka mogala ntšha sa fitla sa letse khwane ke a moletsetsa nne ngwa ga bela call njutsa go ke moletse ka mogabo ma 10 minutes ibile nna ke etsa bo 20 minutes nyana 30 minutes ya mo se ke gabo ke tshwengo solo kae tsa go eme hai ba fitla njutsa go re tla bua ke wena ka ga sa tle ne se le bo mantsi ba bo ma 9 se lena se ke le shapo gai tsena ha tlo tata ke a tseba sa tlo tla e ba botho mona o ke o sa le teng ke bosibu itse a ba ga tsamaya ka bontse tsa ditaba tsa hewa ga khale ya ba the following day ebe ke moletsetsa ebe ke moletsetsa ke motse ke ga baby mawana ha gona ho tla enti ne go phetse go le monate ke le sure go tlo ba monate o feta o ne ke o nahanne fela ha wa gona ho ai puela nnete fela ai go bontsha le mo mo ke teng ke tshepong ke keta ho ka ngwana ka o hlahile maobane ha ke a kgona ho tla bana ngwana ka o na keta ho hlaya so ha be se ke a tshepong ha ntla keta ho hlaya issue like a o letseditse hai ka sheba fatshe ka tropa call ka ina ne ke la bohloko like ha bohloko ka ba ke itsa fela go hana tse ke hloka go ke o mphotsi ka straight ha ke tlo mo etsa ka phone wala ha bohloko ne ke la bohloko na o ola o tsa fela ona le ngwana sepetlele ha o bitsa o ba tropa call ntse tsa gore tla re bua hantle hlanga ka gona ho ebe ke re okay sharp ha ke khutla mkhotsi wa ka le ka mpe mkhotsi wa ka na ba utlile bohloko ntwana mo re ke yona na mo ga ke because una motshepo hai motho na ka no sna ntho ngwana ka go ba tshwarelo ka yona bo nnete fela ntse tsa gore ntho ne etsa hale ke ya gore ena le tshire ha ile ona le ngwana ka yona tsa mhlanga le na go kopanang ene le mohlangana le shofela ho ha sile tshire ya hai mo mana isi ne ba lo terminate so ibla le ka ho ipha khotso and ka mogana ntho ena ya ba entse molatella mo etsa tshire na sa mo etsa gore hai ke pregnant ya ba ngwana mo anjwetsa ngwana sa le teng ka ga o etse cheka le ka o ipeha hantle ile hore ke le ka ngana go telele o hila le ka ngana go ka mo go fumana o isi ona le ngwana because la ba njwetsa nnete ka mo go mona njwetsa hore ntho e tlo etsala ke ya hore ke a nyala so ha ke batlo go ke bapalle ho wena ona tjena ke a nyala ke tlo mo nyala mo tsena o jetsa le kae le fonong kapa le dutsi fono o thomole o isele fonong ebile wa njwetsa hore hona tjena ebile se re fihlile heso monanang mo ileng heso hantle ke man mo tsebang go ba ho tlo mphe space ke a nyala no ke ne ke mo fe space ha le sa sentse ke mo file but ne be go tle bohloko ho nong ke na go nna ho ala ke sele okay o sole moja yeah Esele ntho fiteng ena ke show yena ho lena today because o no mo tshwere nice ne ke mo tshwere sharp yena seras because ke bone hore le span ona hasela but I spati ho latela hore ha se ke sheba ke calculator gona motho like chete ne ke ntsha for yena ka le gato ena ine le kae ai ke bone no mo spoil ke mo spoiler blind ha hole ene motho wa mo rata wa tsa wa ine ke mo spoil ona hona hore once ana le cash a tlo ho nna straight up on so cash ke nana ha rena jwa so ne ke believe hore le nna he this side ke tlametso gore ke mo spoil ke
okay sharp o ne le ntho ba ona tjena ke sharp Hona tjena ihlo ho hang Sharp. o ka reng ka mjolo ha ba motho e mong o ka relationship nyane e jwalo ka reng ka tau ai for hona tjena mehleng ena mjolo ke gay e batla fela motho a kgonang hore a targete malokora teng o targete fela ona o lokora kae Sure. yeah because how ferekane you will lose if o tlo jela ka ntle le ka ntle ho jwalo fela o sa kgone ho di boya hantle o ntja game ka rona re tlo o sia mo motho mo le mong wa jola ha o le motho a perfect nna tse ke se perfect le tsatsing nna la kana ba motho a ka mateng o show fela hore like it like is straight for yena no a ska wa ntshepela ntho eno Ehle ha o sana ntshine hore o ka tshi ba loyal ha o dumele ntshine hore motho a ka ba loyal ho motho a le mong no o latela tsela o se phelo hona tjena tseleng e ya ona tjena ai sera se nka re fela motho gore like haeba wa tseba hore boyfriend ya hao ke like o na le di-side chicks tsa hao ka ntle e etse hore e be jwalo like se ka ba le motho a ka tsebang hore na ho etsala bang like o be mong ka hara relationship tsa hao se ka qoqela batho because o tlo tsa eno tsatsing lena o ena o lo jwetsa yani mara how excited o kgona ho express the feelings tsa hao actually we your friend o ka kgona ho jwetsa hao ha motho no ntshwere ya etsala I never nna na tjena ke se etsa jwalo ana tjena ke o sharela ke re ai khotsi tsa kotse ke o ka re tja hae ke tshwere ebe no ke tshwere a ke re ke a tseba ho na le bati ka ga ntlo ko molomolomong hai da mano no jwala ho le ha ke rate ntho ba tsa motho o tlo tla ya ho yena because o nwa jwala ha ke rate jwala o tlo ntshia mona a no nwa jwala le yena go Basotho le jwala nona ke sa share le mang ka pomang batho ba ngata ke shontse ba ipotsa hona tjena nang about my current status sa relationship ya no Nike said bua se ke fela re sha ha o sana ntwana o share anyway thanks for coming tsatsing la ka jeno kwano ho Mjolo breakup stories otherwise le kutletse ka nnete hore a o se mapitso hore hey ka o fela le bopantsi ka dikgantse ba hera ntse re mapantso la romantic ha re tse otherwise stay tuned for our next episode kwano Mjolo breakup stories Mjolo la le kunu tu very